Neli pu kangtung ke lalo. Neli pu-i abang lapu henlo. Rasen Tissopi pu arloso ne hanai pu meme junono ladak ne non mane photo biang lo. Long thelo ne han pipi mana pu neli ladak video recording lo. Ne han kopilo ne pu ke. Chainong hur belek kam delo ma po. Ne han pilo na pu ke, ne han si Hongkram oso, Kram oso aphan si ghop, ghop, ghop tha. Are bhai, ne ke Hongkram oso kali. Sorry, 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 sorry. Mule ke chup. Arloso abang ke ne matha ateng te profile chibi ateng nurse akam si klem mon he. Monit aphan lang ateng te kram saji nang na, sitame kam chongdak si do tahai bo. Athe ne aphrang Hongkram osomar aphan gop, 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 lapu klemde, lapusi nangchiri roklo pu ne chinilo. Yo man, Longmircheng Tisso. Ne han si Hongkram oso na ti, ne Hongkram oso ali bu. Ikero. Sita kopi a-nurse akam si klem rong lo mo, vangve comment nangpidun rong eh. La nang arta do chat bang chelang rai non sister. Nang ta ne han pakleng chat tu. Ante nang ta Hongkram oso aphan ke ghop, ghop ke, hai hai ke pu nang tu. Nang Tissopi pu ne korhian besi nang han respect ne pichotlo. Kalau Kramsa pusi respect nangpichotlo. Kate ne ke kalili kalang lang nang ningje dun tau re. Oh, belek akur puson ne respect ta nangpipilo nang han. Nang kangton, nang kangton. Pu sitame lason a-comment chipi pede aphan chuning rilo. Non ephrang pen. Ne ta lo, belek akur ason te. Kalili kalang lang si ningje dun tap ningje dun prupo. Tong kangthi po. Pu kali ne ta. Lasi non ephrang pen. Lason arong amen sung pameka sung pameka arong Hongkram ta ho. Nani Kohora ta ho, nani Deithor ta ho, lason amen sung pameka sung pameka pen ghop ghop pu pu pede aphan si chuning rilo, neli ahin ta. Lo, non ephrang pen. Jongsi klem bom nang upload te. Si nang ta jongsi lason arong amen sung pameka sung pameka pen asi ghop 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 le nang han ke, rong si thurpak thurpak si nang han ke pagok ghop det po de. Singthe bibi asong nangphan ne. Thesi che chance pameka pulo ke non abang ke. Thelong no boya. Lason aphan ke pinso putong pupo ma mate arloso putong pupo. Live views ajoine la an an choklem ra nang neli di ma pu. Singka thirik chungchir ong ne singve. Non atum aphanta a-girlfriend do-i ma anta. Chingki bang do-i ma arlosomar atum he. Lason mane pekok chingthang parlok palak. Tik tik a-reels acting atum aphanta. Mane a-girlfriend do-i ma pu alam he. Atum aphan karju nangthan-ik tha comment lo. Sorry, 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 sorry. Guys, pini video ke ponso kangtonlo, jongsi nangli akimi lang pute subscribe-ik don, lason thakthak a-video kelang longve arje aphan. Lasi subscribe akimi lang pute subscribe vek tha. Neli 1K chokdak rangpo, lasi nanglitum nang support dunde te neli 1K ta plengpedetpo, lasi nangpali dun tha. Like और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का। दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए, 5000 लौंडे दिख जाना चाहिए। ये 4000 के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है।